College of Porinai Rock BA 6 semester ni Kokborok major paper 14 subject hangkai history of Kokborok literature 2 oro unit 1 unit 2 unit 3 tai unit 4 sang syllabus no nakyakai kaham ke no ro srai ke swijak no nugui mano unit 1 no hangkai 1991 ni simi 2000 aro koklop kothoma busa kothomayung thungnuk tai kokbokhal abo haino unit 2 obo nugui mano 2001 ni simi 2010 jora orbo haino koklop kothoma busa kothomayung thungnuk tei kokbokhal hangkai unit 3 hangkai 2011 ni simi 2020 tai unit 4 hangkai 2021 ni simi tabuk sak jora sing sini syllabus abo haike swijak nugui mano tumungno oro puila koklop no nukma ba koklop no tui sanani thangka hangkai naidi koklop to kaisa belai kino nangkukmani kokborok kokrubani besebo jotone slai swijagui tongmani hangkai koklop no tai koklop to abo Dolot Ahmed ni simi sengui truk jora tongkhorno rwksaui slaijakte kwbangma kokborok no hamjaknai rok kokborok no tui kwbangma swinai rok sing nugui mano phiaba oro syllabus hangkai 1991 ni simi 2020 jorao koklop no swinani yapri bojakmani sing tumungno obno tui nai hangkai 1991 ni simi 2020 jorao koklop swijakmani kokno nai hangkai sing nugui mano puilao no Himalaya ni bedek buprao honai Chandramani Deborma bai swijak 1991 Himalaya ni bedek buprao abono swinai hingkai koklop korong Chandramani Deborma bo swika 1991 bisio abono karui hasuk ringma honai kaisa tongo hasuk ringma koklop ni bumung swinai Kumud Ranjan Deborma 1995 tai tongo Holong Kok Sawo Bolong Bisingo Chandrokanto Murasing bai swijak 1995 bisio Holong Kok Sawo Bolong Bisingo tai tongo Kobi Sela Nugui tongdi nung abo swinai Sudanno Tripura 1995 abono kari tongo Yakrai bobo haino Kumud Ranjan Debormani 1996 thasingko ang saka Kumud Ranjan Deborma hasuk ringma kaisa manka te kaisa boni tongo Yakrai abo 1996 tai tongo Nono Rekha Khumpui Sudanno Tripura bai swijak 1997 Nono Rekha Khumpui Sudanno Tripura ni abo koklop tebo tongo Sung mo lamao honai kaisa tongo sung mo lamao obono swinai Kunjo Bihari Deborma 1997 tai tongo Kolom Tuirungkhu Budrai Deborma bai swijak 1997 tebo tongo Longtrai ni Ekaloibo swinai Bijoy Deborma tabuk ni je Dr. Bijoy
longtren yakoloi bono to thungnuk bo khlaijaka bini o koklobno rwksawi Swigrung Nandakumar Deborma thungnuk kaisa khlaimani tongo tamkhai oro longtren yakoloi bo hingkai abo 1997 no swijakmani koklob bolongni bwsajuk songmosao mo Nandakumar Deborma 1998 bisio swijago abono kari tongo bolong muphunjak yakbai Vikas Roy Deborma 1998 khrangjak hook ni tongo Snehomoy Rai Chaudhary bai swijak 1998 abono kari tongo Lok Sethuang Lok Chandrakanta Murasing bai swijak 1999 Pindiwati Pin nei butong piro Chandrakanta Murasing ni no 1999 teibo tongo Kokthairok Thungo Bonbonia Seinai Semlal Deborma 2000 tai abono kari tongo Wang hwnei Sudana Tripurani 2000 bisio swijak obo haikai kok borok kok rwbani laibumao koklob rok swijakmani rok sang nugui mano tai o koklob hingkai 1991 bisini simi 2000 bisi jora swijakmani koklob o koklob kok borok kok rwbani laibumao jorano rwksawi tongkhon rwksawi ha dofano rwksawi kwbangma swikrung kwbangma jorani wansukmano twiwi swijak tongo tamokhai ang obono sanamusungo kok borok kok rwbaio koklob ni bisingtwi no laithongjak jorani tongmung laithongjak jorani wansukmung laithongjak jorani joto gwrung rok sing sahori mano tai paithago norokni thani kaisa sana naimani khai o video no naiwi saboni bobo hai subasu wngkha ba teboda subasu nangui tong norok kisa comment khlai sadi norokni musungma norokni wansukma share khlaidi tai ang abono twi bwskango teibo tubui phainai norokni bagui